Aningaasaateqarfik Fonden for Entreprenørskab suunersoq paasiniassavarput. Taassumami ataani arsarnerit inuusuttai Sisimiuni isumassarsiaminnik sammisaqaqqammerput. Taakku takusaqarfigissavagut. Frimærkit nutaat street artip iluani aappassaa Tusassip saqqummerseqqammerpai. Titartaasui aammalumi Tasiilami frimærkileriffimmi filateliami atorfilik oqaloqatigissavagut. Ilulissani namminneq piumassutsiminnik tunngaveqarlutik arfininngorpat ualikkut sammisassaqartitsiniartut qilanaartuusiitissavagut. Aammalu nipilersoqatigiit inuusuttutsiarsuit Nuiamik atillit paasiniaaffigiumaarpagut atugaannillu videorluta. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasaateqarfik Fonden for Entreprenørskab, tassa suunersoq, sulerisitsisarnersorlu, tassa massakkut paasiniassavarput. Pulaartoqarpunga Holly Olsen Kielsen, tassa kingusinnerusukkut frimærkit sammilerutsigit oqaloqatigiumaarpatsigit. Joo, joo. Aammalu Nukappi, Nukappiaraq. Ja. Nukappiaraq Christiansen, ilaa. Illit suliffigisat Fonden for Entreprenørskab. Qanoq ilisaritissinnaaviuk? Siullermik Fonden for Entreprenørskab eqqarsaatigigaanni tusaqqaaraanni eqqarsarnartarami ila entreprenørskab tusaannarlugu soorlu immaqa bulldozerersuit sanasut mittarfileertut tamakku eqqarsaatigaat. Taakkununnga tunnganngilaq kisianni meeqqat atuarfianninngaanniit ph.d.-mut oqartarpugut ABC-minngaanniit ph.d.-mut, nutaaleernermut ilinniartitsinermut siunnersuisarpugut ilinniartitsisunullu pikkorissaasarluta. Taava soorlu meeqqat inuusuttullu isumassarsiortittarpasi, ilaa? Ja. Taamatut. Aallartittarpugut ilinniartitsineq pikkorissaalluta. Taava ukiut kingulliit aallartikkatta 21-mi, taava Qaanaaminngaanniit Narsap tungaanut pikkorissaasaqattaareerpugut. Taava ukioq manna qujanartumik Qaanaaminngaanniit Qaqortumut peqataaseqarput meeqqat 8. klassini 10. klassini. Taava meeqqat inuusuttullu tamakkua isumassarsiortilertinnagit qanoq nassuiaanneqartarpat, nassaarsiortussaappummi, ilaa? Ja, taanna pikkorissaanitsinni isumagereertarparput. Taava taanna ilinniartitsisuisa isumagisarpaat. Soorlu uagut ilinniartitsisut pikkorissaratsigit, taava anisarpugut pikkorissaareerluta ilinniartitsisuisa nalunngereeraat qanoruna atuartitsiniartiga. Taava imaappoq ulluni marlunni pikkorissaasarnitsinni ilinniartitsisut paasereertarpaat sunaana tunuliaqutarigipput qanoruna aamma atuartitsiniartigut. Taava tigusaareersumik tigineqaannarissumik atuartitsisinnaallutik anillattarput. Tassa imaappoq malittarisassaqaqqissaarpusi? Ja, malittarisassaqaqqinnaartarpugut, taava una ukioq manna ingerlatarpoq arsarnerit inuusuttaani, tassani unammersuarnermi malittarineqarpoq Projekt Edison. Taava taanna qulequtaallugu hashtag Aalasa, Grønlands Idrætsforbundiminngaanneersoq. Taanna suleqatigiitsigit Qeqqata Kommunia, taavali Grønlands Idrætsforbund suleqatiginerani taakku isumaqatigiilluta qulequtaatsipparput hashtag Aalasa. Aap. Tassa taakkua erniinnannguaq takusaqarfigiumaarpagut. Ja. Ukua ilinniartitsisut pikkorissartakkasi. Misissuineq paasivara illit ilaatigut superlæreritut, ilaa? Aap. Taaneqartarsinnaasutit. Suu. Ilinniartitsisullammak. Taama oqarutta. Ja. Qanoruna ilissi silarsuassinni isumaqarta manna? Taanna isumaqaannarpoq Fonden for Entreprenørskab tunuliaqutaralugu freelanceritut imaappoq suliffiit avataatigut pikkorissaasartugut ilinniartitsisunut. Taava ukiumut marloriarluta sisamariarluta angalasarpugut sinerissami pikkorissariartorluta. Taava tassani isikkanilliuvugut maanna 11. Taava taakku ingerlattarneri amerlanerpaat aggustimi pisarput. Okay. Nukappiaraq Christiansen, erniinnannguaq uterfigeqqikkumaarpatsigit, massakkut Sisimiuneersumik isiginnaaqalaassagatta, tassa taakkua aatsaannguaq eqqartukkatit. Tassa aalanissamut atorneqarsinnaasunik isumassarsiortitsineq nunatsinni atuarfippaalussuarnit peqataaffigineqarmat atuartut saqqummiussaat soqutiginartorpassuaqarput. Taakkulu unammisitsissutigineqarnerat Sisimiuni ingerlanneqaqqammerpoq. Timitta aalanerulersinnissaa siunertaralugu atuartut 40 sinerissami atuarfinnit 19-ineersut isumassarsiatik saqqummiummatigit Paamiormiut naluttarfittaarnerisigut timip aalatinnerulernissaa angusinnaagitsik Angutitsiap Nukatallu titartareerlugu modeliliaralugulu saqqummiuppaat. Meeqqat nalugiartartut amerlanermik inersimasartaqarnatik tatsimut. Taava ipisorinnginnissaa anguniarlugu immaqa taanna pisimavarput. Tamatsinnut iluaqutaalissagaluarpoq meeqqani utoqqarnut timigissarnissamut aamma naluttalernissamut. Terningerluni kisitsisit pissarsiat najoqqutaralugit timi qanoq aalatissanersoq Qasigiannguarmiut najoqqutassiorsimavaat. Zumbarneq 15 minutsit, taava zumbarsinnaavunga fjernsynikkut qitittut ilaarlugit. Taavani allaqqasarput, terningi apeqqutaalluni qassernerluni, pisuttuarneq, arpanneq, squatterneq, mapuaninga. Assigiinngitsorpassuupput. Aamma Nuummiut terningi atorlugit nerrivimmiittartumik spilliliorsimapput. Inuit massakkut mobilernermik brætspillilaarluni nuannerami ataatsimoortitsilluni aalalluni kulturitsinnut atalluni soorlu Inuit Games ilanngunnikuugatsigit. Taava soorlu arlaannik iliuuseqaleraanni nikuulluni taava taamaasiorluni. Putunut kisitsisilersukkanut arsaaqqat ikeriarattaarfissaannik Irina Laanalu sanasimapput. Assersuutigalugulu 20-mut 30-mullu ikisisimagaanni susoqassanersoq allattuisimallutik. Taava plussissapput 30 plus 20, 50-inngorpoq. Taava 0, 50, 0 taava peerlugu 5-iuvoq. Taava 5 kilometerimi arpattoqarsinnaavoq pisuttuarallutilluunniit. Atuartunut tamanut naleqqussakkamik Pauli Nikkilu aappiliarineqarsinnaasumik sanasimapput. Atuarnerup nalaani timip aalatilaarnissaanut ilitsersuutaasinnaasumik. Toqqarpara meetaguuna. Marlukkaarlusi pisullusi oqaluussasoq assersuutigalugu tiimeqarnermiluunniit eqqissiveerukkaanni pisulaarsinnaavoq. Taava ingerlaqqeriarutta uternutuussaaq assersuutigalugu una. Timisi nammineq atorlugit naqinnermi sanalluni assersuutigalugu immaqa atii allassinnaavaat. Timilu taamaalilluni aalatinneqarsinnaasoq atuartut isumassaaleqiffiginngilaat. Aaqqissuussarlu Fonden for Entreprenørskab Kalaallit Nunaannit aningaasaliiffigineqarpoq. Siunertaavoq inuusuttuaqqat isumassarsiaat killeqartinnagit eqqarsartilaarlugit. Taamaammat ikaniittut atuartut karsi atoreernikut atorluaqqillugit ima saqqummiipput ila akeqanngitsumik. Taava ikani immaqa millionerpassuit. Assigiinngissusaat aamma nuannequtaaginnarpoq. Taannartaa uatsinnut nuannertorujuuvoq aaqqissuisuulluni takusinnaallugu meeqqat qanoq pikkoritsiginersut eqqarsaataat nutaaliaat tamarmik piviusunngoriaannaasutut isikkoqaramik. Taamaattumik nuannertorujuuvoq taanna takullugu. Isumassarsiat 19-it pingasoriarluni dommerini 12-usunit naliliiffigineqareermata pointeqarnerpaat sisamat saqqummeeqqipput, tassaallutik Asiamiut kammeqarfimmeersut, Sisimiuni Nalunnguarfiup atuarfianeersut hold 1-it, Nuummi Atuarfik Hans Lyngemeersut, kiisalu Nuummi Nuussuup atuarfianeersut. Nalilersuiffigineqaqqereermata Irina Laanalu Nuussuup atuarfianeersut ajugaapput. Qujanaq. Qujanaq. Nuann' tupannarsuarpoq. Assut. Aamma allat pikkorissuarami suliaq nuannertorujussuulluni. Uanga ilimaginngikkaluarpara kisianni soorunami saqqummiilluarnissaq pisariaqarpoq. Air Greenlandip aningaasaliiffigisaanik Irina Laanalu aappaagu aprilimi Danmarkimi atuartut pissartanngorniunnissaannut taamaalillutik peqataasussanngorput. Piareersarluarnissarput siunertarivarput, suli saqqummertilluarusupparput. Kakkaak alutornarmata. Nukappiaraq Christiansen, Fonden for Entreprenørskabimeersuusutit. Taamatut angusaqarsimasut ukua meeqqat inuusuttullu. Soorlu oqarutta siunissaq ungasinnerulaartoq, ungasinnerungaatsiartoq eqqarsaatigissagutsigu Inuunerminni taamatut nassaarsiornissamut isumassarsiorneq qanormita atorsinnaavaat? Siullermik oqaatigisinnaavara Danmarkimi angalasarnitsinni suliffik una atorlugu. Taava paasinikigatsigit Danmarkimi qaalii ingerlakkamikku una unammisitsisarneq ukiut tamaasa Projekt A-tusarneq atorlugu unammisitsisaqattaartarneq taava allanik unammisitsisaqattaartarlutik. Taava tassani paasinikiuarput uani atuartinneqartarsimasut meeqqat amerlasuut namminersortunngortarput. Taava namminersortunngortarnera taanna tusarluarnartorujuugami ilaa meeqqat una nammineq ilinnialereerpaat qanoruna aallarnisaasinnaasunga, qanoruna pilersitsisinnaasunga uanga nammineq isumassarsiannik allat piginngisaanik uanga pinnik. Taava taanna meeqqanut isumaqartorujuusarami. Taava uani takusinnaavarput aallakaatitami meeqqat qanorsuaq oqaluttuarisinnaavaat nammineq pilersitartik. Nutaajuvoq, meeqqanut tamanna nutaajuvoq, taava uatsinnut nutaajuvoq, taava meeqqat takugutsigit oqarpugut aana #Aalasa suliarisiuk nutaamik sanagitsi. Taava takoreerparput meeqqat 19 unammisut, hold 19 assigiinngitsut unammisut tamarmik assigiinngitsunik suliaqarput. Taanna kingunerisarpaa uani suliaqarnermi. Taava nuannertorujuuvoq takusinnaallugu aamma meeqqat tigulluarsimagaat ilinniartitsisuusalu aamma tigulluarsimagaat. Imaat, soorlu aamma tiguartiivillutik suliaqarsimasut. Soorlu taanna malunnartoq. Aa. Ja. Tiguartiivittarput aamma pulalluaraangamik qanoruna isumassarsiarparujuk aallartikkaangami isumassarsiarparujuk aallartittaramik. Taava suut tamaasa allattorlugit, taava taamaasilluni ikiliartuaartillugit. Taanna taanna ataasiinnanngortillugu isumassarsiartik, taava taanna qanoruna inerisarniarparput, qanoruna nutarsarniarparput ullutsinni tulluarsarlugu. Taava taanna aallartikkaangamik meeqqat assorujuk nuannarisarpaat. Aamma soqutaanngilaq første klassiinersut, 10. klassiinersut, tamarmik taama aallartisarsinnaapput, aamma tamarmik inissaqartinneqarput, tamarmilli atuartitsisitaasinnaasunik pissaqareerlutik. Aamma oqaatigineqannguatsiaraluarpoq kisianni nunatsinni atuarfinni tamani taamatut periarfissiisoqarpa? Periarfissiivugut, taanna oqarnittut Qaanaaminngaanniit Narsap tungaanut pikkorissaasaqarnikuuvugut. Taava kisianni aamma peqataat pikkorissaaffiginikiinngikkaluakkagut soorlu Qaqortuminngaanneersut, aamma Qeqertarsuarminngaanneersut, aamma peqataapput nammineq ilinniartitsisumik ikerteqarluinnarlutik. Taava Kalaallit Nunaanni atuarfinni tamarmi periarfissinneqarnikuupput aamma neriuppunga aamma aappaanga taava ingerlateqqikkumaarlugu. Atuarfeqarfiup taanna akueraa, skoleskemami ukiup aallartinnerani, ukiup atuarfiusup aallartinnerani ilaareerpat? Amerlasuut ilaareerinngillat. Taava kisianni takugaangamikkit meeqqanik kingunerisartagaat suunersut ilinniartitsisuisa sulissutigilertarpaat taanna. Taanna nuannertorujuuvoq uatsinnut takullugu, takusinnaallugu uatsinnuinnaanngitsut ilinniartitsisuunuinnaanngitsut aamma meeqqanut kinguneqarluartartoq taanna. Nammineq sassarsinnaanerannut, saqqummiissinnaanerannut, taava takuarput uani inuit qassit saqqummiiffigivaat, dommereqarpoq, taava Taseralik Sisimiuni taanna ulikkaarlugu inuit marseriarput, isiginnaariarput, taava ajornartorsiuteqarnatik nammineq pilersitarigamik, nammineq sanaarigamik aallaqqaataaniilli ajornartorsiuteqanngitsumik meeqqat saqqummiisarput taamaalillutik. Taamatut atuarfimmi sammisaqaraangamik, soorlu aatsaannguaq oqarputit, malittarisassaqarpusi soorlu ilinniartitsisut qanoq suliamik ingerlatsissanersut, taavalu aamma soorunami meeqqat qanoq piffissalerneqarnissaannut tunngasut. Soorlu ilinniagassinneqartarpat imaluunniit qanoq ingerlasaramik? Atuarfiit taanna nammineq aquttarpaat ilinniartitsisuisa, aqutsisuisali. Taava siunnersuutigisarparput una projekt uungatut atorneqartartoq, innovationssuungatut atornissaa. Taanna siunnersuutigiuaannarparput, taava atuarfeqarfiit amerlasuut maani Nuummi assersuutigigaanni uanga suliffiga maani AHL, Atuarfik Hans Lynge. Taanna første klassiminngaanniit 10. klassimi sapaatip akunnera sammisaqartarput innovationssuungamik taallugu. Taava tassani suliarisarparput. Taava aamma atuarfiit amerlasuut taamaattarput. Taava siunnersuutigisaratsigu aamma lokalmesterskabeqarnissaat. Taava taanna imaappoq atuarfimmi unammersuarneq. Taava atuarfimmi unammersuarnermi ajugaasut GM Kalaallit Nunaanni pissartanngorniukkiissapput. Fonden for Entreprenørskab, kalaallisunut ateqanngitsoq ilaa, Danmarkimi aallartissimavoq, Danmarkimilu angerlarsimaffeqavilluni. Taava allaffeqarpusi maani. Qanoruna aningaasalersugaasooq? Aningaasaliisoqarpugut, taanna eqqaaneqallatsiarpoq soorlu Air Greenlandip bilitsinut tapertarpaatigut aamma ajugaasut uku Danmarkimi unammiarnissaat aamma Air Greenland isumagissaavaa, akilertussaavaa. Taava saniatigut aamma aningaasaliisoqarpugut USAID, aamma aningaasaliinikip Naalakkersuisuninngaanniit aningaasaliiffigineqarnikuuvugut. Assigiinngitsunik aningaasaliiffigineqartarpugut, taava saniatigut videoaqqat sanasakkagut aamma assersuutigiinnarlugu Malu Mediaminngaanniit aamma ikeerneqarluta taama oqarluaannarani. Suleqatigiinneq. Ja. Ja. Akimut ersipput tamarmik. Ja, suleqateqartorujuuvugut aamma paasitikkaangatsigit suliffeqarfinni assigiinngitsunut soorlu KNI-kkut Sisimiuni oqaloqatigivagut una ingerlanniarparput taava afslutningsfestimi nerisatsinnut tunivaatigut taava inersoormillunillu taava aamma sumiiffigisinnaasatsinnik. Soorlu taamaattoq assigiinngitsunik taperserneqartuaannarpugut sumiikkaluaragattaluunniit taanna nuannertorujuuvoq. Una hashtag Aalasa naammassippat siunissami qanormitaava takorluugaqarpisi? Taanna neriuppugut ukiut tamaasa allanngereertitsinnaassallunga. Aamma taamaakkusuppugut. Taava taamaasilluni ukiut tamaasa sammissap taannaannaanani kisianni allanngereerluni aamma nuannernerissamik meeqqanut tulluarnerilluni. Aa. Sulilluarisi Nukappiaraq Christiansen. Qujanaq. Qujanaq aamma peqataasinnaagavit. Qujanaq. Tassa nunatsinni. Tassa nunatsinni Georgialøsiararpassuit periarfissaqarput immaqa nassaarsiornissaminnut. Ja. Frimærkit silarsuaanut saassaagut. Ullumikkut suallallutalu allalinnguarutta qarasaasiakkut, mobiilikkut, iPadikkut, naamik frimærkinik eqqaasaqarpugut. Frimærkilliuna silarsuaat immikkuullarilluinnartoq, Tusassillu qaammat una frimærkit nutaat pingasut saqqummersippai street artimik taasap iluani aappassaa taamatut saqqummersitsilluni. Titartaasunut ilaavutit Holly Olsen Kielsen. Yes. Ja, ila. Massakkut Nuummi niuernermut ilinniarfimmi ilinniartuuvutit. Qanoruna ilillutit frimærkimut titartaassallutit eqqarsalersimavit, Holly? Ja, Qaqortumi taamani 2018 workshoperteqarmat takkuppunga. Taava qalipaallinga aallartippunga. Taava tassa pulatta Silis Høegh taakaniippoq aamma taamani, qanoq taasarpaat? Sammisassaqartitsilluni. Aap, aap. Aap. Taava tassa ikiorpaatut tamatta aqqutissiilluta. Taava tassa Savalimmiuni piffissaqarpugut sanassatsinnut. Taava torrallaanerpaaq, allisillugu qalipanneqartussanngorlugu. Taava kisianni ataasiinnaannginnami marluugami. Taamanikkut imaattoq dommerit qinersisinnaasimanngimmat marluulluta ajugaatippaatigut. Aap, kinalu? Naja Theresia. Aap. Lu, ajugaati, ja. Ja, okay. Tassa taanna aamma oqaluukkumaarparput. Yes. Ja, taava tassa ajugaavusi suliasilu nivinngagaapput. Aap. Aap. Holly, tassa Tunussinni aamma takusinnaavoq aamma aajuna. Tassa aajuku una alleq tassa titartagaraat. Assut alutornarpoq. Aamma, aap. Aamma kiinnap kinaanera paasiniaraluarumaarparput. Taamani 2018-imi taanna titartarakku suna eqqarsaatiginerlugu eqqaamaviuk? Imannak eqqarsaateqarpallaanngilaq kisianni nalunngilara taamanikkut aamma arnat tassami. Taamani soorlu qalipakanngortissallugu nuannarikuloorlugit pissutigalugu ila ilaquttatsinni arnat nukitsinninngaanniit perorsagaagama. Taavalu aamma imminut inatsisitigut aamma arnanngorlunga tassa 2020-mi. Aap. Taava tassa taamani arnanit tiguaqqavutit. Aap. Aamma qamuuna. Ja. Ja. Taava taanna kiinaq ilisarnangajattarami kinaana? Uangaanngilaq. Aa. Uangaanngikkaluarpoq. Ja. Atsiaq eqqaamaffaarinngilara. Kisianni, ja, skabeloniliornikuuvugut taamanikkut. Ja. Aap. Taava tassa una titartakkat alutornangaartoq. Great Greenlandip illorsuani nivingalersimapput taamanikkulli. Aap. Taava sianerfigitipputit? Ja, tassa aasaq sianerfigitippunga, siullermik allaffigitippunga sianerimalluni. Taava nalugakkinaanersoq 5 minut ima isigeqqaalaarlugu akuersivunga. Nummer tunniullugu taava sianerpoq. Jamen, det er, atsiaq. Det er fra Danmark af, og vi er fra Tusass, taava tassanngaanniit suli aallartippoq. Aap. Qanormi eqqarsarpit? Nuannaarpit? Asik siullermik imaakkaluarpunga nalornilaarpunga siullermik kisianni 2 minutsit siulliit kisimi nalornivunga taava sinneri, ja, tassa taamaaniarli. Aap. Tassami. Ja. Soorlu allat tulluusimaalaassagaluartut. Ilami tulluusimaarnaqaaq ila siullermik imaannarami, imminut ila tatiginngilluinnartaratta tamatta. Taava una suliaq annertugingajakkakku siullermik 2 minutsit iluani. Aap. Uterfigissavatsigit, Holly. Illit aamma taamani titartaaqatigisimasat aamma Great Greenlandimi immaqa aamma nassaarisimassavaat. Qaqortormiu 22 ukiulik Naja Theresia Høegh maanna Københavnimi inatsisilerituunngorniartoq sunngiffimminilu eqqumiitsuliortartoq. Tusassi aqqutigalugu nipitittakkamik frimærkimik saqqummersitsisunut ilaavoq. Eqqumiitsuliorneq hobbyerivara sunngiffinni. Misigivunga uannut assut iluaquteqartartoq taanna silarsuaq qimaaffigisinnaasarlugu. Sunaluunniit kreativigisinnaallugu. Aamma qalipaanerinnaanngilaq, sunaluunniit aamma misilittagaqarfigerusuttarpara, immaqa skulpturiliorneq sunaluunniit arlaatigut qimaaffissatut, eqqissisimaarfittut atortarakku. Nuanneq taamatut saqqummiunneqarsimanera. Assullu aperineqarama tupappunga, ingerlaannaq qanigisakka oqarfigivakka, taavalu aamma Heidi oqarfigipallappara sanasami pilersitsisoq. Taassuma pisuulluni una eqqumiitsuliorfinngornikuummat. Assut nuannerpoq. Inuusunninni aamma suli ullumi eqqumiitsuliorneq assut atortaqaara taavalu nuannerpoq saqqummiunneqarusutsimanera, misigalini suliara nuannarineqarsimasoq, taava aamma inuusuttutut misinnarpoq uanga taava immaqa siunissami allanik immaqa eqqumiitsulianik sanaamaartunga. Taamatut tapersersorneqarnera misigigakku. Pilluaqqorusuppakka Sasha, illit aamma sanaanut taama kusanaqisugut, pilluarit. Taavalu sanasami sanannattoqatiga Holly, illit aamma pilluarit, nuannaarpunga uagut eqqumiitsuliarput Qaqortumi aamma taamatut saqqummiunneqarsinnaammata, neriuppungali allat aamma inuusuttut inersimasut meeqqallu immaqa eqqumiitsuliornissaminnik aamma misiliiumaartut. Pilluarit. Holly Kielsen, Olsen Kielsen, pilluaqquaatit. Ja, alianaak. Ja, alianaak, qaa isiginnaarivit, qujanarujussuaq. Illit aamma pilluarit. Aap, ja. Tassa taamatut titartaaqatigiissimavusi. Ja, nuannissaaq. Qanormi ippa soorlu massakkut taamatut illit pinnik saqqummertoqarmat. Ingallutit Eqqumiitsuliornissamut pileritsanneruit? Tassa assigiiaarnalivara qangarsuarli massakkut akuttoorujussuarmik qalipaasarpunga. Siullermik aallunneranikuuara kisianni aamma suliaq annertungaatsiartarami. Taavalu patience-eqartariaqartarluni. Aa, tassa tålmodighed. Naammagittalaartariaqartarlutik. Taava, ja, naamik utaqqisinnaavinni ajoramik arlaannik suliaqarami ingerlaannaq naammassissaaq. Aa. Taamaattumik. Ja, ja. Aa, tassa taamatut saqqummersitseriarassi ilinninngaanniit tullertut sunami taava qilanaarisinnaavarput? Yes, tassa nutaaliornermiiginnassuunga, tassa 25-ani EP-mik saqqummersitsissuunga, ataataga producererivara. Angerla Olsen, Kielsen Olsen. Ja. Ja. Aa. Ja, tassa tullinnguuttoq, taava siunissaq takutikkumaarpaa sorlermut ingerlariaqqissanerlunga. Aa. Tassa nipilersukkat, aat. Aap. Saqqummersitsilerputit, arfinillit. Wow. Nå. Ja. Ja. Soorlu suuppat, rappit, rockit, suuppat? Rappiupput, naa, asuli. Naa, poppiupput. Ja. Poppiusukuluupput. Ja. Meeraagama poppinik tusarnaartarnikuugama taava tassa pop ingerlatiinnarpoq. Tassami poppiupput. Taava tassa suut tamaasa sammivatit? Aa, titartaaneq, nipilersorneq aamma. Taava liornerinniarneq, taavalu kisitsisilerineq. Aa, niuernermi, ja, ilinniarfimmi. Ja, ja. Nuannerpammi atuarluni? Atuarluni, ja, nuannerpoq. Naak ullaaq sakkortulaartaraluarpoq kisianni nuannertorujussuuvoq, ja. Aa, ja, ja. Aappi, frimærkiliannik nuannersunik qujanaq takutitsisinnaagavit, aammalu qilanaassaagut nipilersukkat suunersut saqqummersileritit. Holly, qujanarlu. Ja, uanga qujanarujussuaq. Ja, ja. Taava massakkut Tasiilamut attaveqassaagut. Kari Christian Pivaat filateliami frimærkit nutaat illit sammisaraatit, sulerpiartarpit filateliami? Tassa ukiut kingulliit marluk pingasut eqqarsaatigalugit frimærkit nutaat Kalaallit Nunaanni saqqummertut. Kalaallit Nunaanni Tusass Pisiniarfiit maanngaanniit isumagisarivagut, tassa imaappoq frimærkit nassiuttarpagut nioqqutissat. Taavalu Danmarkimi Nordfrim suleqatigalugu kalaallit frimærkinik tuniniaasunut nunarsuatsinni tassunga nassiussisarpunga uanga. Aap. Tassa immaqa aallaqqaaterpiaaninngaanniit susoqartarpa aajukua titartaasimasut. Frimærkinngortussap titartagartaa nassaareersimagaanni. Taava tullinnguuttoq suusarpa? Frimærkinngortussat eqqarsaatigalugit, frimærkchefip ukiumut tullissaanimut isumagisarpassuugut saqqummersinniarlugit. Taava frimærkchef eqqumiitsuliortut attavigisarpai. Frimærkimut saqqummertussamut attuumassulimmik suliaqarsinnaanersut. Suliaqarpata tassa frimærkinngortarput. Aap. Frimærkininguna katersisartut nunarsuarmi qassiunerat ilisimaneqanngitsoq. Ullumi misissuataaraluarakku naamik takusinnaanngilarput. Kisianni nalunngiinnarparput filateli isumaqartoq frimærkinut asanninneq. Nunarsuarminngaanniit ilinnut attaveqartartut sunaana paasiniartaraat? Ullumikkorpiaq frimærkinik paasiniaasartut Danmarkimi kundeservicemut saaffiginnittarput. Siornatigut maanga saaffiginnittaraluarput. Taava filatelia maanga Danmarkimi nuummat pisisartut amerlasoorujussuupput, tassa frimærkinik katersisartut amerlasoorujussuupput, kisianni ukiut kingulliit ikiligaluttuinnarput 5000 ataateqqavai. Nunarsuarmi tamarmi. Tassami imaal, ilissinnut saaffiginnittartut. Aap. Ja. Uagutsinnut saaffiginnittartut massakkut ikittuararsuupput Danmarkimi saaffiginnissut ingerlalernikuummata. Aap, taamatut, taamatut, aappi. Suu. Frimærkimuna, soorlu naqiternera, taavalu aamma killorneqarsimanera, ukuaraarpassuit tamakkununnga allaat misissortaraat, ilaa. Tamakku katersillammassuit. Suu, tassa maani nioqqutissiorneq ingerlakkatsigu siornatigut. Frimærkit tikikkaangata tassa sissortarpagut, taakku kigutaasertai taasarpagut taakku tamarmik assiffaaramik pinaassarisarparput. Ilai frimærkinik katersisartut utertitsisarput malunnanngiviuk sumut oqarlusi una ajorpoq. Taava uagut sapinngisaq tamaat pitsaanerpaamik sullinniarlugu nasseqqittarpagut. Aap. Qanormi ilaanni atuartarakku, kukkusat aamma naleqartorujussuanngortarsimasut. Kisianni taarserusuttarpaat, aat. Suu, ja. Tassa imatut kukkusaanngikkaluarpoq kisianni frimærkit ilai katersisartut, soorlu assersuutigalugu frimærkit uagut tigummisimagukku. Taava utertissavaa oqarluni fingeraftryk takusinnaavara. Tassa imaappoq frimærkimiipput assap ipigaasai. Taava assatsinnik attornaveersaarlugit frimærkit sissortarparput, inuttassaanut nassiullugu siornatigut taamaattarput amerlasuut. Aap. Qanormi titartagartaami, qanoq taakku tamakkununnga katersisartuissuarnut qanoq apeqqutaatigippat titartagartaata taasa suunerat? Taannertaa imatorsuaq apeqqutaaneq ajorpoq. Tassami kalaallit frimærkit nunanut allanut eqqarsaatigalugu kalaallit frimærkit ingerlatuartorujussuupput. Ukiorpaalunni taamatut ingerlaavarpugut qujanartumik. Tassami nunarsuatsinni attaveqaatit pitsanngoralertuinnarnerat eqqarsaatigalugit frimærkit imatorsuaq atorunnaarnikuugami. Kisianni qujanartumik kalaallit frimærkit suli nuannarineqaqaat, tamanna uagut nuannaarutigisarparput assut. Qujanassusia. Aamma soorlu ulloq taanna naqeqqaarfiat, aamma apeqqutaasarsimasoq tamakkununnga. Ilaana, frimærkit saqqummigaangata, naqitsisuni assigiinngitsunik marlunnik peqartarpugut minnerpaamik. Frimærkit saqqummertoq ullormi tassani naqinneqassaaq. Taavalu aamma allakkat puuani nippussimasoq FDC kuvertimik taasartakkagut aamma taanna naqinneqassaaq aamma immikkut ittumik naqitsissummik. Okay. Tamakku pilerinartorujussuupput siornatigut. Nassiutileraangassigit qanoq mianersoqqissaarlusi taava aamma poortortarpasi, aat, assannik attornaveersaarlugit taamatut oqartutit. Suu. Soorlu november 11-ani frimærkit pingasut saqqummersippagu. Taava siornatigut arfineq-marluk taakkua ataatsimoortillugit frimærkisatsimut poortarpagut. Taava allakkat puua pinngitsoorani qeqattaqquteqassaaq. Inuttassaanut apuunnissaanut frimærkit taakku akornusinnginnissaat eqqarsaatigalugit. Tassa taamaammat nassiussagut siornatigut taamaattarput. Aap. Aamma suli taamaappoq Danmarkimiit nassiussat. Aap. Ja, Kari. Aap. Kiivaat, qujanarujussuaq unnuk manna tamakkuninnga oqaluttuussinnaagatsigut. Soqutiginartorujussuuvoq silarsuaq taanna. Qujanaq. Aap. Ja. Tassa Tasiilamiit maanna Ilulissanut attaveqassaagut. Utaqqilaarnitsinni. Qanoq illit Nukappiaraq frimærke atortarpigit? Naamik. Naa. Imatut ilisimasaqarfiginngilakka aamma. Taava aamma uku oqarnitsinnitut mobilit, iPadit, computerit taakku atornerujusarakkit taava imatut ilisimasaqarfiginngilakka. Taava nuannertorujussuusarlugu taamatut aamma ingerlasoqartoq suli. Taava torrattorujuupput aamma qalipagaat, titartagaat, kusanarnermut aamma. Titartaasutut Holly, illit frimærkit atuisarpit? Naamik, naamik, sulilu immaqa takuneqanngilara, jo, takunikuuvunga kisianni. Aap. Atit tamakkuninnga atsivissiinngilanga. Okay, aappi. Ilulissanut. Ilulissanimi kajumissutsiminnik suliniaqatigiit aaqqissugaannik arfininngorpat ualikkut katersortarfimmi nalunaaqutaq pingasuniit arferngup tungaanut pikialaartitsisoqassaaq. Tassa massakkut toqqaannartumik Ilulissani attaveqarpugut. Halløj, Malu Madsen. Hej. Hej, Malu. Hej. Qanoq ippisi? Ajunngilagut. Qujanassusia. Qanoruna pikialaartitsiniartusi arfininngorpat? Tassa katersortarfimmi nipilersortoqassooq, illoqarfitsinni nipilersortartugut, taavalu aamma nipilersortut akornatigut ilaqutariinnut sammisaqartitsisoqartassooq. Aap, soorlu sorpiarnik sammisassaappat sorpiaat? Meeqqanut sammisaqartitsisoqassooq, assigiinngitsunik, soorlu stoledansertoqassooq, aammalu ilaqutariinnut sammisassat, soorlu assersuutigalugu sammisaqartitsisoq taasippat, suna aassaneraat siulliunniullutik aassavaat aggiullugulu. Pissanganaq. Så, ja. Kikkut takkuttussatut takorloorpisigit? Ilaqutariit naatsorsuutigivagut takkutissasut. Aammalu nipilersornermut soqutigisallit naatsorsuutigivagut takkunnissaat. Nipilersortartunut assigiinngitsut aamma aggissamaarpaluttut. Aappi. Ilaatigut soorlu illoqarfeqaterput Kaapa saqqummersitsinikoq ukioq manna appissamaarpoq. Taavalu aamma inuusuttuaqqanik appittoqassamaarpoq Aqqa Bandikkut. Taavalu aamma uagut nammineq appittussaavugut. Miki Thomsen aamma appissooq. Nuannerpalussusia. Ja. Taamatut aaqqissuussinissaq qanoruna pisariaqalertutut misigisimagassi taamaaliortusi? Tassa illoqarfitsinni kulturikkut pikialaartoqanngilaq, naak kulturikkut illorsuaqaraluarluta atorluarneqanngilaq. Taava suleqatigiissitaliorsimavugut illoqarfitsinni, timersornikkuinnaanngitsoq piginnaasalippassuarnik peqaratta, assigiinngitsunik pinngorartitsisinnaasunik, taakkulu atorluarusullutigu tassa taanna suleqatigiissitaliaq aallartinnikuuarput. Aammalu ukua soorlu inuusuttut meeqqallu pilerilernissaat, malinnaanissaat aamma taakkua angorusullutigu taanna aallartikkusussimavarput. Pissanganaqaaq, aaqqissuussineq una kingulliussava imaluunniit eqqarsarpisi taamatut aaqqissuussinernik aamma allanik ingerlataqarumaarlusi? Ja, tassa una aaqqissuussineq siulliuvoq, siulleq pilersitaraarput. Taava aaqqissuussisarnissarput aallartisaatigivarput una. Taava tassa siunertarivarput assigiinngitsunik suleqateqartarnissarput, soorlu kulturikkut suliaqartunik suleqatigalugit aaqqissuussisassaagut. Ilulissarmiut ilumut usornaqaat. Qujanarujussuaq Malu Madsen peqataasinnaagavit iluatsitsilluarnissassinnik kissaappassi. Qujanarlu. Massakkut nipilersoqatigiit saassagatsigit ateqarput Nuia. Haluukkut. Haluu, haluu. Hej. Ilaat Nuummi najugaqarput, pulaffigiumaarparput kikkuunersi. Tassa kalaallisullu erinarsortoqartarlusi. Nipilersortartut Nuummiittut tassaapput Luna, Magnus, Najannguaq Nikkilu. Pulaartoraakka ilaat taakku marluk. Luna Platou, halløj. Hej. Aamma Nick Ørbæk. Haluu. Haluu, haluu. Nuiap tassa nipilersortuisa ilaat marluk. Nipilersugaat Facebookikkut tusarnaarneqarsinnaapput Nuia ujaraanni, ilaa? Ja. Yes. Qangaana aallartikkassi Nuia? Kia taanna akiumaarnerpaat? Ja, ja, tassa una suliaq februarimi aallartinnikuuvoq. Taava qaammatit tassa qassit missaanni immaqa ukiut affaq missaanni suliaq aallussuarparput. Taava massakkut tamarmik naammassinikuullugit qaammatit ataasiakkaarlugit saqqummertaqattaassapput. Massakkullu aappaa ippassaani, ippassaq saqqummernikuulluni. Ja, dejligt. Nuanneq. Tusagaqarumaaratta erniinnannguaq. Sooruna Nuiamik atsersimasusi, atisi misissoraluarakkit soorlu naamik? Ja. Ja. Qanorooq? Immaqa imannak akineqarsinnaavoq. Soorlu ila Nuumminngaanneerpugut uku sisamaalluta. Taava ataaseq Reykjavik, eller Islandimiikkami Reykjavik. Ja. Taava naapinnerat, taava Tunumi, ila taanna. Okay. Taamatut qeqqani. Qeqqarsarluta qeqqani naapilluta. Ja. Taava taamatut Nuia Tunumiusoorpoq. Nui, oqaasiuvoq, ja. Tunumiusut. Nuia. Una toqqaannaq oqaatsinnut nuissat immaqa nuiaq. Taamaattumik, okay. Qujanartumik taanna oqaasivunga nuannaarsuaratsigu aamma taanna pillugu Grethe Husfeldtimik atilik taamanikkut ikioramitsigut tassa qujaffigerusupparput aamma. Qujanaq. Aamma taajuminarami. Suu. Nuia. Ja, una juunikkunni tassa Islandimi appisimaarlunga aamma taamanikkut eqqaagamikku una Nick Ørbæk una ateq. Aamma imaakkami soorlu keyboardikkut arlaatigulluunniit allanniaraanni Ø aamma E tassani ilaannginnamik taamaallaat. Okay, okay, taava una tassa suliaq aallartilluareertoq tassa taanna imaakkat, nå, bandinnguunnaqisa. Taamaasilluta Nuia aallartinneqarpoq. Aallartipparsi. Ja. Ja. Pissanganaq. Isumaqarpunga tusarnaalaassasugut tassa musikvideoliarsi atagu takusaqarfigilaariartigu. Tonight, 7.2 million Olympic-sized swimming pools full of water. That is how much ice melted in Greenland in just 3 days this week during the unprecedented global heat wave. It's enough to cover the entire state of West Virginia with a foot of water. Rene Marsh is out front in Greenland. Nuanneq. Ja. Qujanaq. Ai, qujan. Naa nuan. Alla utoqqaagaluarluni tusarnaarlusi pikkunanaarpara. Nuanneqaaq. Qujanarujussuaq. Pilluaritsi. Qujanarujussuaq. Wow, nuan. Nipilersoqatigiit takusinnaavagut assigiinngitsuneersusi. Soorlu suminngaanneerpisi? Tassa uanga Ilulissani peroriartorpunga, kisianni ukiut 12 kingulliit tassa Nuummiuuvunga. Ja. Uanga Nuummiuuvunga. Illit Nuummiuuvutit. Ja. Ai, ja. Magnus aamma Nuummiuuvoq, Naannguaq aamma Nuummiuuvoq. Taava Valgia trommertorput Islandiminngaanneersoq. Ja. Reykjavikimi. Ja. Taavalu producereqarlusi. Ja. Ilaa. Tassa managerput, producerput, tassa Kasper Roland. Danmarkiminngaanneerpoq kisianni tassa Nuumminikuulluni ukiut marluk. So, ja. Nuanneqaaq tassa taakkuulluni. Okay. Ja. Tassa Islandimiut, nunatsinninngaanniit, Danmarkiminngaanniit. Ja. Assut pikkunartoq tusarnaarlugu. Qanoq immissinnaappisi taamatut nunani assigiinngitsuninngaanneersuutigalusi? Ja, una tassa aallaqqaammut uanga nammineq uninngangaatsiarnikuullunga nammineq siullermik Nick Abeckitut saqqummernikuugaluarama kisianni una sivitsuullugu angsteqalaarnikuugama taamaattumik aamma nammineq soorlu taallioqqinnissannut nammineq sanaqqinissannut taanna assorujussuaq ersiginikuullugu. Kisianni taava Nuummi appisimaartussaalluta taamani Rikkakkullu taamani Kasper naapippara siullerpaammi taava Kasper sivitsuullugu imaattarnikuugama qaa naamik sanaqqilaarniaruk taava naggataani kiisami qaami taava ukua tassa ataatsimoorlutik ukua Magnus ilannguppoq, Naannguaq ilannguppoq, Luna ilannguppoq taava ataatsimuuleriasaarluta taava una tassa februarimili tassa assorujussuaq aallunnikuuarput. Uku sapaatip akunneri tamaasa naapittuaannarluta aamma. Okay. Nuannersimaqaaq kisianni sukkaq ila. Assut. Luna illit qanoq ilillutit aamma akuleruteriasaarpit? Eqqaamavara ima sulinikuullunga soraajarnikuullunga pisoriarlunga ima Nikki arpattoq. Arpattoq. Naaperiataarlunga. Hej! Sivisuumik takunikuunagu. Taava aqaguani allariataarama eqqaasimarlugu usimi nipilersortartunga, tassa nipilersorsinnaasunga. Taava apereriataarama arlaatigut passertoorusunnersunga. Taava angerakku. Taava taamanili ilannguppunga. Tassa qangarsuarli passertutut qanoq ingerlasimavit? Tassami nipilersorneq nuannaraara. Taava qangali guitarerneq aalluni tassami guitarerneq nalunngikkaanik passersinnaapput. Taamaakkami. Taava guitariunerusut aalluttarnikuuakka kisianni aamma bassi nuannaralugu. Taava passersinnaareerama ilannguppunga. Ja. Aammami ilissinni alliartorninni ataatat nipilersortuartarsimasut. Ja, tassanngaanniit aamma tassami. Niels Platou ila. Tassami nipilersorneqarnikuunerma aamma peroriartorneq. Taava. Tassani qanoq pineq. Aa, ja. Nikki aatsaannguaq oqarputit angsteqalersimallutit, tassa suna pinerpoq annilaangagilersimavat. Ja. Taanna tusaamavara pikkunartartorujussuusoq taamatut atugaqarluni. Annilaangalersoorluni sunut tamanut. Ja. Ila. Nipilersorneq uffa uloriananngitsutut immaqa isikkoqaraluartoq. Qanoq ilillugu taava anigorpiuk? Ja, una tassa aallaqqaammut imminut upperiunnaarneq. Tassa taanna qanoq nassuiaakkuminalaartorujussuuvoq kisianni imminut upperiunnaarneq taavalu una ersileqqalluni taamatut taanna qaangernissaa ajornartorujussuusimavoq kisianni qujanartumik una tassa taanna eqqaasittuut Kasper Roland taanna pisuulluni imaannaavikkami qaa sapinngilatit qaa, qaa. Taama nuannertigisoq uku sanaatit qaa, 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 qaa. Taanna upperilerlunga aamma imminut upperilerluni tassa taanna qummut qaqeqqilluni taanna nuannertorujussuuvoq aamma massakkut ugguangeqaanga aamma una Novia tassa aallartinnikuugatsigu tassami una immikkuullarattorujussuuvoq kisianni qujanartumik inuit tigulluartorujussuuaat. Taava una siunissaq pissanganaqaaq qanoq piumaarnersugut. Tassa ukiup affaa sungiusarsimavusi immaqa taama oqaraanni. Qaammat tamaasa taava nutaamik. Saqqummertoqartassaaq qaammat tamaasa. Ja, nummer ukua, 1. Ja, una tassa imaappoq siullermik uanga Kasper Magnusilu ataatsimoorluta una aallartilaarutta erinaq. Taava taanna naammasserilaarluni taava tullia. Taava taamatut ukiup affaa taama ingerlaannaaveriarluta una kisianni massakkut taakku naammasseriarlutigu taava imaakkatta una una saqqummiteriarpat nuuteeraassuaq immaqaluunniit qanoq eqqarsarpugut. Taava siunnersuuteqartoqarmat immaqa una qaammatit ataasiakkaarlugit saqqummertarpoq qanoq saqqummersitalerutsigit qanoq issanersoq qanoq. Taamaattumik taanna nuannertorujussuuvoq kisianni aamma ilaatigut utaqqikilannartorujussuuvoq. Ja. Imaallutik taanna ila saqqummernissaa kisianni suli qaammateqassaaq kisianni. Utaqqikilannartorujussuuvoq. Ja. Taannaqa. Aappi. Taannartulli. Nipilersoriaasersi qanoruna taasariaq? Indie rock. Indie rock. Indie rock taava agiartalerlugu. Taanna akulerutilaarlugu. Tusaasinnaavara agiartoqartoq. Ja. Taavalu soorlu agissap taassuma aamma kanani syrerockerusaarnani qaqikkaa. Ila. Alutornaq. Ja, una tassa maani qanoq taasarpa. Nipilersoriaaseq allaavissuugami una soorlu appisimaartariaaserput sakkortugaluarluni kisianni una agiartorneq aamma ilaariarmat soorlu aamma stili allaanerujussuulluni aamma taanna nuannertorujussuuvoq. Ja. Qanoq ilillusi videoliorpisi, videoliortarpisi, qaammat tamaasa taamatut saqqummerniarussi? Una immiussarsi takusarput issippaluttorujuk. Ja. Tassa taamani immiukkatsigu qiiarsuarput tamaavitta. Kisianni qeringai. Qujanartumik una kisianni Magnus Biilmann Trollesen tamaat sapinnginnamiuk una aamma tassa immiussisuullunilu aamma suut tamaat taanna. Suliarivai. Suut tamaat redigererpara aamma nammineq. Taava suut tamaat taanna. Suliarivaat tassa. Ingasassuarpoq assut. Ingasaqaaq. Magnusip. Unaana agiaq aatsaannguaq apeqqutiginngitsooriga. Kinaana agiartoq taava? Ja, tassa Naannguaq Kvist. Naannguaq Kvist, ja, selvfølgelig. Suu. Soorunami. Ja, aappi. Ai, ja. Meerartarpugut inuusuttuaraq. Agiaq rockimut. Ja. Indie rockimut akuutillugu. Ja. Ja. Qujanartumik tassa Naannguaq ingerlaannaq paaseqqissaarami una imaassoq, una imaassoq, una imaassoq. Taava tulluarlutik. Ja. Ingasaqaaq taanna pivoq. Ja. Aammalu aatsaavissuaq aamma taanna bandimiilluni. Ja. Tassa una aamma bandimiinnilaa tassa nuannertorujussuuvoq. Tassa immitsinnut ilikkariartuaarluta, immitsinnut sungiukkiartuaarluta. Una. Taamannak. Ingerlarujoorluni nuanneqaaq. Taamaalilluta immaqa Nuia koncerteriassaqaagut, qanoq eqqarsarpisi, tusarnaartitsisassamaarpisi? Ja, ukua tassa siulliit inissereerput appisimaarfissagut suli taasinnaanngilagut. Kisianni una imannak isumaqatigiinnikuuvugut tamarmik saqqummereriarpata. Tassa appisimaartalerumaarluta. Taamaattumik 2023 naajartornerani siulliit appisimaarfissagut saqqummiunneqarumaarput. Haja, suli ukioq ataaseq. Ja. Taamaattarami. Taamaappoq. Taamaattarpoq. Ja. Aap, okay. Una, ja, una kisianni aamma imaakkatta asuli scenemukaarusunngilagut taavalu appilluta. Una aamma soorlu videot tamarmik piareersarluarneqarnikuupput ukua aamma immiussat tamarmik taava aamma tassa koncerti ukua aamma assut piareersarluarnissaanut aamma tassa taanna siunertarivarput taamaattumik aamma taanna aamma suliaq annertuujuulluni kisianni aamma tassa taamaammat aamma koncertilerutta aamma tassa nuannissaqaaq, allaanerussaqaaq. Aja. Pissanganartorujussuuvoq. Tassa pitsaassuseq pingaartitaraarsi. Ja. Pitsaassuseq tamatigut atussallugu. Ja. Aamma liveraluarussiluunniit. Alutornaqaasi Luna. Luna Platou aammalu Nick Ørbæk. Qujanarujussuaq taamatut pulaartorisinnaagassi. Aamma qilanaarpugut koncerternissatsit. Ila, taannaqaaq. Uu, taava qujanaq. Kia ataaseq qaangiuppat. Aappi. Nuanneqaasi. Qujanaq. Qujanaq. Aamma qujanaq. Tassa pulaartutta oqaloqatigisattalu sinnerinut aamma qujalluta. Illeq unnuk manna tamaanga naavarput, unnuk naalluarisiuk.